import the yes 然后导入 load artwork. 然后打开， Open it. 有个之前的，上面，然后放它，然后黑色的是打标， And 然后进这里面 there's a marking. 进到这里面颜色涂层， Color layer. 切一下，然后切个顺序，看一下，这样，拿个笔测好了就可以， That's finished. 就可以了，然后 Okay. Start cutting. 就移。 Laser marking.